An Leòmhann, a' Bhuidseach agus am Preas-Aodaich le Teàrlach Staples Lewis, an còigeamh caibideil, Air ais air an taobh seo dhen doras. Leis gun robh am falach-fead fhathast a' dol, thug e greis do dh'Edmund agus Lucy lorg fhaighinn air càch. Ach nuair a thàinig iad còmhla mu dheireadh anns an t-seòmar fhada às an robh an trusgan armachd, thuirt Lucy, "A Pheter, Susan, tha e uile fìor. Chunnaic Edmund e cuideachd. Tha dùthaich ann a ruigeas tu tron phreas-aodaich. Fhuair mi fhìn agus Edmund a-steach, thachair sinn ri càch a chèile a-staigh an sin, anns a' choille. Siuthad, Edmund, innis dhaibh a h-uile càil." "Dè tha seo, Ed?" arsa Peter. Agus tha sinn a-nise a' ruigheachd aon de na rudan as suaraiche anns an sgeulachd seo. Thuige sin, bha Edmund air a bhith a' faireachdainn tinn is stùicte, agus bha e diombach Lucy a bhith ceart. Ach cha robh e air inntinn a dhèanamh suas ciod a bha e a' dol a dhèanamh. Nuair a chuir Peter a' cheist air gu h-obann, cho-dhùin e an rud a bu shuaraiche agus a bu spìdiche a b' urrainn a dhèanamh. Cho-dhùin e Lucy a thrèigsinn. "Innis dhuinn, Ed," arsa Susan. Agus choimhead Edmund gu h-àrdanach, mar gun robh e fada na bu shine na Lucy. Cha robh ann ach bliadhna eatarra, a dh'innse na fìrinn, agus rinn e gàire beag agus thuirt e, "Ah, seadh, tha mi fhìn is Lucy air a bhith a' cluich, mas fhìor gur e an fhìrinn a th' anns an sgeulachd aice mu dhùthaich anns a' phreas-aodaich. Cha robh ann dìreach ach spòrs. Chan eil nì ann ann an da-rìribh." Thug Lucy aon sùil air Edmund agus theich i a-mach às an rùm. Bha Edmund, a bha sìor fhàs suarach, an dùil gun robh e air buaidh àraid a thoirt oirre, agus thuirt e às a' bhad, "Siud i a-rithist, dè tha cur oirre? Sin an rud as miosa mu chlann òga, bidh iad an-còmhnaidh." "Stad ort a-nise," arsa Peter, a' tionndadh air gu fiadhaich. "Dùin do chab. Tha thu air a bhith dìreach grod ri Lou, riamh bho thòisich i air a' ghòraiche a tha seo mun phreas-aodaich. Agus seo a' cleasachd leatha mu dheidhinn agus ga reòthadh às ùr. Tha mise den bheachd gun do rinn thu sin dìreach airson a bhith spìdeach." "Ach chan eil ann ach gòraiche," arsa Edmund, 's e air a làn-chùil. "Nach eil fhios gur e gòraiche a th' ann," arsa Peter. "'S e sin cnag na cùise. Bha Lou ceart gu leòr nuair a dh'fhàg sinn an taigh. Ach riamh bhon ràinig sinn an t-àite seo, tha i air a dhol às a ciall, air neo tha i air a dhol na breugaire uabhasach, ge bith cò aca. Dè feum a tha thu an dùil a nì thu le bhith magadh oirre agus ag obair oirre aon latha agus ga piobrachadh an ath latha?" "Bha mi an dùil, bha mi a' smaoineachadh," arsa Edmund, ach cha robh fhios aige dè chanadh e. "Cha do smaoinich thu," arsa Peter. "Chan eil ann ach spìd. Bha thu riamh math air a bhith suarach ri duine sam bith nas lugha na thu, chunnaic sinn sin anns an sgoil roimhe." "Nach sguir sibh," arsa Susan, "cha dèan a bhith dol a-mach air a chèile gnothaichean nas fheàrr. Rachamaid a lorg Lucy." Cha robh e na iongnadh nuair a fhuair iad lorg oirre às dèidh ùine mhòr, gun robh e follaiseach gun robh i air a bhith a' caoineadh. Cha robh càil ann a b' urrainn dhaibh a ràdh a dhèanadh atharrachadh sam bith. Chùm i suas a sgeulachd agus thuirt i, "Tha mi coma dè shaoileas sibh agus tha mi coma dè chanas sibh. Faodaidh sibh innse dhan ollamh, no faodaidh sibh sgrìobhadh gu ur màthair, no faodaidh sibh na thogras sibh a dhèanamh. Tha fios agamsa gun do thachair mi ri fàinne an sin, agus b' fheàrr leam gun do dh'fhuirich mi ann, agus 's e brùidean a th' annaibh, brùidean. 'S e feasgar gu math mì-chàilear a bh' ann. Bha Lucy gruamach agus bha Eamonn a' tòiseachadh air smaoineachadh gur dòcha nach robh am plana aige a' dol cho math 's a bha e an dùil a bhiodh. Bha an dithis a bu shine an da-rìribh gun robh Lucy às a ciall. Sheas iad san trannsa, a' bruidhinn fon anach mun chùis fad às dèidh dhi a dhol a laighe. Mar thoradh air a sin an ath mhadainn, cho-dhùin iad gum bu chòir a dhol a dh'innse a h-uile càil dhan ollamh. Sgrìobhaidh esan do ar n-athair, ma tha e an dùil gu bheil rudeigin an da-rìribh ceàrr air Lou. Tha seo a' dol thar ar comais. Leis a sin, chaidh iad is ghnog iad aig doras oifis an ollaimh, agus thuirt an t-ollamh, "Thigibh a-steach." Agus dh'èirich e, agus lorg e cathraichean dhaibh, agus thuirt e gun robh e deiseil gan cuideachadh. Shuidh e an sin le bàrr a mheòirean an comhair a chèile ag èisteachd riutha gus an robh iad deiseil dhen sgeulachd gu lèir. Na dheoghaidh sin, cha tuirt e càil fad ùine mhòr. Rinn e casad, is an uair sin, thuirt e an rud mu dheireadh ris an robh dùil aca. "Ciamar a tha fios agaibh," dh'fhaighnich e, "nach eil sgeulachd ur peathar fìor?" "Ò, ach," thòisich Susan, ach stad i an uair sin. Chitheadh duine sam bith bho choltas a ghnùis gun robh am bodach gu tur ann an da-rìribh. Chruinnich Susan i fhèin an uair sin agus thuirt i, "Ach thuirt Eamonn nach robh iad ach ri spòrs." "Tha sin ann," ars an t-ollamh. "Feumar beachdachadh air a sin, beachdachadh gu dlùth. Mar eisimpleir, ma ghabhas sibh mo leisgeul airson a bhith a' cur na ceist, a bheil ur n-eòlas orra a' toirt oirbh tuilleadh earbsa a chur na ur bràthair, air neo na ur piuthar? 'S e tha mi a' ciallachadh cò aca as onaraiche." "Sin an rud àraid, Ollamh chòir," arsa Peter. "Thuige seo, bha mi air a ràdh gur i Lucy gu cunbhalach." "Agus dè tha thu fhèin an dùil, a Chacair?" ars an t-ollamh, agus e a' tionndadh ri Susan. "Uill," arsa Susan, "san fharsaingeachd chanainn mar a thuirt Peter. Ach cha b' urrainn gur e seo an fhìrinn, a h-uile càil eadar a' choille agus am fàinne." "Tha sin os cionn m' fhiosrachaidh," ars an t-ollamh, "agus 's e rud mòr a th' ann an casaid breugaireachd an aghaidh tè a bha thu riamh a' meas onarach, rud mòr dha-rìribh. Bha amharas oirnn fiù 's am b' e breugaireachd a bh' ann," arsa Susan. "Bha an t-eagal oirnn gun robh rudeigin ceàrr air Lucy." "Às a' bheachd a bheil thu a' ciallachadh?" ars an t-ollamh gu rèidh. "Ò, biodh ur n-inntinn aig fois mun a sin. Chan eil agad ach coimhead oirre agus bruidhinn rithe airson faicinn nach do chaill i a ciall." "Ach ma-thà," thuirt Susan, agus stad i. Cha robh càil a bheachd aice riamh gum biodh an seòrsa bruidhinn seo aig inbheach, 's cha robh fhios aice dè dhèanadh i dheth. "Rianas," ars an t-ollamh, car thuige fhèin. "Carson nach bi iad a' teagasg rianais anns na sgoiltean sin?" Chan eil ann ach trì rannan. Tha do phiuthar ag innse nam breug, no tha i air a dhol às a ciall, no 's e an fhìrinn a th' aice. Tha fios agaibh nach bi i ag innse bhreug, agus tha e follaiseach nach eil i às a ciall. Mar sin an-dràsta, agus nas lugha na nochdas dearbhadh sam bith eile, feumaidh sinn gabhail ris gu bheil i ag innse na fìrinn. Choimhead Susan gu dlùth air, agus bha i gu math cinnteach bho choltas a ghnùis nach robh e a' fanaid oirre. Ach ciamar a b' urrainn dha seo a bhith fìor, Ollamh chòir, arsa Peter. Carson a tha thu a' cur na ceist? dh'fhaighnich an t-Ollamh. Uill, an toiseach, arsa Peter, nan robh e fìor, carson nach eil a h-uile duine a' faighinn lorg air an dùthaich seo a h-uile turas a thèid iad dhan phreas-aodaich? Tha mi a' ciallachadh, cha robh sìon ann nuair a thug sinne sùil, cha do chuir Lucy fiù 's mar fhiachaibh gun robh. Dè an gnothach a th' aige sin ris? ars an t-Ollamh. Uill, Ollamh chòir, mas fìor rud sam bith, tha iad ann an-còmhnaidh. A bheil gu dearbh? ars an t-Ollamh. Agus cha robh fios aig Peter buileach dè chanadh e. Ach cha robh ùine ann, arsa Susan. Cha robh ùine aig Lucy a dhol taobh fiù 's nan robh leithid a dh'àite ann. Thàinig i na ruith às ar dèidh an dearbh mhionaid a dh'fhàg sinn an seòmar, agus bha i a' cumail a-mach gun robh i air falbh fad uairean a thìde. Sin an dearbh rud a tha ga fhàgail gu math coltach gur fìor an sgeul, ars an t-Ollamh. Ma tha doras ann an da-rìribh anns an taigh seo a tha na shlighe do shaoghal eile, agus bu chòir dhomh rabhadh a thoirt dhuibh gur e taigh gu math àraid a tha seo, agus is glè bheag as aithne dhomh fhìn mu dheidhinn. Ma tha i air leum air saoghal eile a ruigheachd, cha chuireadh e iongnadh sam bith orm ged a bhiodh a thìm fhèin aige. Ge bith dè cho fad 's a chuireadh tu seachad ann, nach d' fhuaradh e ùine sam bith anns an tìm againne. Air an làimh eile, chan eil mi an dùil gun robh mòran chaileagan a h-aois-sa air an smuain seo a chruthachadh dhaibh fhèin. Nan robh i ri spòrs, bha i air a dhol am falach fad greis mus robh i air tighinn a-mach agus an sgeulachd innse. Ach a bheil sin a' ciallachadh, Ollamh chòir, arsa Peter, gum faodadh saoghalan eile a bhith ann air feadh an àite, dìreach timcheall an oisein, mar sin? Chan eil sìon ann nas coltaiche, ars an t-Ollamh, toirt dheth a speuclairean 's a' tòiseachadh air an suathadh 's e monmhar fo anail. Saoil gu dè idir a bhios iad a' teagasg dhaibh anns na sgoiltean sin. Ach gu dè nì sinn, arsa Susan. Bha i a' faicinn gun robh iad a' call aire air dearbh chreag na cùise. A nighean ghrinn uasail, ars an t-Ollamh, 's e a' coimhead gu biorach air an dithis aca. Tha aon phlean ann nach do mhol duine fhathast, agus is math as fhiach fheuchainn. Gu dè tha sin? arsa Susan. Dh'fhaodamaid, ars esan, ar n-aire a thoirt dhar gnothach fhèin. Agus b' e sin deireadh a' chòmhraidh. Às dèidh seo, bha gnothaichean mòran na b' fheàrr do Lucy. Rinn Peter cinnteach gun do sguir Eamonn a' fanaid oirre, ach cha robh i fhèin no duine eile ann an sunnd bruidhinn idir air a' phreas-aodaich. Bha i air fàs caran na chùis-eagail. Mar sin, Fad greis, bha coltas ann gun robh an eachdraidh a' tighinn gu crìch. Ach cha b' ann mar sin a bha. Bha an taigh seo leis an ollamh, taigh mun robh aige fhèin fiù 's ach beag fios, cho aosta agus cho ainmeil gum biodh daoine a' tighinn bho air feadh Shasainn a dh'iarraidh cead cuairt a ghabhail ann. B' e an seòrsa taigh a bh' ann air an toireadh leabhraichean turasachd iomradh agus eadhon leabhraichean eachdraidh, agus nach beag an t-iongnadh, oir bha iomadh sgeulachd ga innse mu dheidhinn, cuid aca nas annasaiche buileach na an tè a tha mi ag innse dhuibhse an-dràsta. Agus nuair a nochdadh buidhnean de luchd-turais ag iarraidh cead coimhead mun taigh, bheireadh an t-ollamh an-còmhnaidh cead, agus bheireadh Mrs McCready, a' bhan-stiùiriche, timcheall iad, ag innse dhaibh mu na dealbhan agus na trusganan armachd agus na leabhraichean prìseil anns an leabharlann. Cha robh Mrs McCready ro dhèidheil air cloinn, agus cha bu toil leatha bacadh sam bith fhad 's a bha i fhèin ag innse do luchd-tadhail a h-uile fiosrachadh a bh' aice. Bha i air a ràdh ri Peter agus Susan cha mhòr air a' chiad latha, am measg grunn òrdan eile: "Agus cuimhnichibh, mas e ur toil e, fuighich a-mach às an rathad uair sam bith a tha mise a' toirt buidheann air chuairt mun taigh." "Mar gum biodh duine againn airson dàrna leth na maidne a chur a dholaidh air earball treud choigreach," arsa Eamonn. Agus bha an triùir eile dhen aon bheachd. Sin mar a thòisich an t-eachdraidh airson an dàrna turas. Madainn no dhà às dèidh sin bha Peter is Eamonn a' coimhead air an trusgan armachd agus a' gabhail iongnadh feuch am b' urrainn dhaibh a thoirt às a chèile, nuair a leum na caileagan dhan t-seòmar is thuirt iad, "Faire! Faire! Tha McCready a' tighinn is treud còmhla rithe." "Greasaibh oirbh," arsa Peter, agus thàrr an ceathrar aca às tron doras aig ceann shìos an t-seòmair. Ach nuair a ràinig iad an seòmar uaine agus an leabharlann thall, chuala iad guthan air thoiseach orra, agus thuig iad gur feumte gun robh Mrs McCready a' toirt a' bhuidheann luchd-turais a-nuas an staidhre cùil an àite an staidhre aghaidh, mar a bha iad an dùil. Agus às dèidh sin, co-dhiù gun robh iad air bhoil, no gun robh Mrs McCready a' feuchainn rin glacadh, air neo gun robh draoidheachd air choreigin anns an taigh air tighinn beò agus cur ruaig orra do Narnia, bha e mar gun robh foighid air an tòir bho gach taobh, gus an tuirt Susan mu dheireadh, "Ò, mallachd air na cuairtearan sin. Seo agaibh, rachamaid a-steach do sheòmar a' phreas-aodaich gus an tèid iad seachad. Cha lean duine sinn ann a shin." Ach a' mhionaid a bha iad a-staigh, chuala iad guthan às an trannsa, agus an uair sin cuideigin a' rùrach cùl an dorais, agus chunnaic iad an uair sin an làmh a' tionndadh. "Gu grad," arsa Peter, "chan eil àite eile ann," is thilg e fosgailte am preas-aodaich. Thuit iad nan càrn na bhroinn, is shuidh iad an sin an anail nan uchd anns an dorchadas. Tharraing Peter a-nall an doras, ach cha do dhùin e e, oir gun teagamh chuimhnich e, mar a bhios a h-uile duine tùrail, nach bu chòir dhut uair sam bith idir thu fhèin a dhùnadh ann am preas-aodaich.